Helo, a comediwr a chyflwynydd Mel Owen ydw I, a mae gen I 5 tip clo iawn I chi am sut I aros yn greadigol dros y Hydref. Rhif 1. Gwna'n siŵr bod ti'n cael digon o golau dydd. Mae'r diwrnodau byr gallu gwneud I fi teimlo bach yn lethargic, fath o sloth. Felly cer allan a cael bach o hael ar dy wyneb a topio lan y vitamin D na, a sa bod yn heilog, just cer allan anyway. Rhif 2. Bydd yn strict gyda dy hunan ond gwna'n siŵr bod ti'n gwneud o leia hanner awr o rhywbeth creadigol bob diwrnod. Bob diwrnod. Dim esgusodion. Dim ots os mae fe'n rybys a rhywbeth wneud I byth defnyddio eto. Just trust the process, hun. Rhif 3. Cer allan a fyw dy fywyd. Mae profiadau bywyd yn bwydo creadigrwydd a weithiau ti'n cael ysbrydolaeth o'r lle diwetha fysa ti'n disgwyl. Rhif 4. Gwna'n siŵr dy fod ti'n cael digon o gosg. Dydy creadigrwydd ddim yn mynd I llifo os wyt ti'n dragio dy hunan trwy'r dydd ar 4 awr o gosg. Rhif 5. Cymera mewn be bynnag cynnwys rwy ti'n caru. Dwi'n gwylio stand-up bob dydd mwyn bwydo fy ysbrydolaeth am gomedi. Eisiau ysgrifennu? Darllena. Eisiau creu cynnwys digidol? Gwylio TikToks neu Reels neu YouTube? Pob lwc am Hydref hynod greadigol.